Assalamu alaikum guys, keén asón onora? Acá gorí beggún bála asón. Onora video thumbnail edde title deki buzít faijjón de video gán haró loibo, ki hoiyúm de. Video gán onora 100% céc foijjonto zaibálla cesta goríban. E manúiccúare to onora hoito kiyé sinón, kiyé nisinón. Ibá óilde añára Cottogramor Black Joy. Kol Lak Miya hoilé zonogone sine. Ibá óilde añára Cottogramor ki Black Joy. Ekkale Black Joyre dekíle bout maincé sép felaito. Añí fúinni de Black Joy náki rikcá solaito. Tar maa náki maincór góre góre zaiyéne ham goríto. Toi ehón manúice sailé ki nofaré? Taré ekkale maincé dekíle sép felaito. Ehón házar házar, kuthi kuthi manúic taré dekíle duñri zaiyéne ekkán sóbi maribálla fol. Ki bóli hoilé, beggún óiye de manúicor bálobacá, manúicor mon loiyéne hotá. Ekkale taré dekíle ki hoilam de, sép felaito. Ehón ete hon position or mazé asé de, onora to social media mazé zará asón, oboicco onora dekón. Black Joy ehón bortoman lak lak tiañr malik. Ekkale rikcá solai, taré dekíle maincé sép felaito. Ehón Black Joy de kuthi kuthi tiañr malik. Allaye sailé ki nofaré? Allaye sób kessú manúicoré sekendor bútore foriborton gorí dit fare. Ze manúiccúar monor mazé hínsa ohónkar táibo, e manúiccúa zibonor mazé, duniyar mazé cúndor gorí solit nofaribó. Oinno zonolla gañra goríba, nizor gañrat zai nize foribá de yían, ikkúre matár mazé báfa foribó de, gañra goddé kuthír de lattar mazé. Ibár mazé zalla gorí te nofori zodi latiya zai biccót zodi añí fori, yían báfiyéne gañra goríbo, honó zon lagó gañra goittó sailé. Toi hás gorí ki bóli hoilé, bortoman ehón Black Joy trending or mazé asé. Asóle hotá óilde de ki hoibá mane, maa bafor dua zattú asé, tailla sób kessú zoto badá aibók, maa bafor dua zattú asé, te honódino bifotor mazé noforibó. Tattú maa bafor dua asé bóli, aziya rikcá salokottú maincé zaré dekíle sép felaito, e maincóre ehón dekíle duñri duñri zaiyéne sóbi maribálla fol. Ki bóli hoilé, cúdu mattro Allah sailé sekendor bútore manúicoré foriborton gorí dit fare, cúdu mattro maa bafor dua asé de yíanolla. Toi hás gorí onoráre ekkán hotá hoitó sai, ehóno foijjonto zará maa bafor loiyéne naforman gorár mazé táki giyé goi, Allar waste onorár át dóri fot dóri ekkán hotá hoi, beggúne zaiyéne maa bafottú fot dóri haniyéne mat sai, maa bafor dilor gánore kúci gorí, maa bafor dua lon. Duniyar mazé yó cánti, akéroto cánti. Maa bafor dua zattú asé, tallá duniyato cánti, akéroto cánti. Zar mattú maa bafor dua nái, duniyato foñtá gánor maincór lati hái moribó, akérotot zaileyó jahannamot zolibó. Toi hás gorí ehóno bout fuainde maa baforé fiçer, górottu laittá marer nalai der, bobor hotá fúni maa baforé sulsá dóri fiçer, báiyaindóre fiçer. Maa bafor dua zattú nái, te duniyato ocánti faibó, akérotot zaileyó jahannamot zolibó. Foñtá gánore, duniyar mazé foñtá gánore, ete faile lati more, ete faile lati more, honó dam no táibo. Maa bafor loi ze naforman goríbo. Toi hás gorí ehóno bái beradar ókkole dekí de maa baforé sulsá dóri górottu bair gorí der, bobor hotá fúni maa baforé fiçer, hána no der. Ki gorér? Kempor mazé aró eén eén asé de, maa bafor racon gín loiyéne fuainde hár, maa baforé hóram no gorér. Ó báiyain ókkol, tuáñra buzíbar cesta goró. Maa bafor théngor tole fuaindór jonnot. No buzó? Toi yíanolla bóli añár báiyaindóre hoó zadde, añí goto haliya erim ekkán jinis dekí añáttu bicí ocánti laiggé, ki bóli hoilé video gán añí no banaitam. Maaré fuaye górottu nelai dedde sulsá dóri ene burá maaré, 60 bosóijja maaré. Bobor hotá fúni, maiyafuain ín óiye de, beçiyain óiye de, nizor beçiyain óiye de, tin órór hotár ki malik, no buzó? Tinnán hotá hoilé taráttu zaga foribó. Ze 9 mac 9 din ferot rakí hoctho gorí biyaiye, e maaré tui uggúa beçilla bóli sulsá dóri górottu nelai dódde, toddé cáhos hom no? Tui zodi añár elakar fua óiti, toré añí ki bóli hoilé, añí ziyólla zaitam de no báfitam. Toré añí age kutta fiça ditam. Tui de ottór uggúa zalom. Maa bafor naforman ze goré, ede de ottór uggúa zalom. Sámainno biçi ain. Maa moille maa no fabi, beçi moille 50,000 beçi faibi. Ki hoiyé de? Beçi moille 50,000 beçi faibi. Beçi laittá mari góttu bair gorí de, ze maa baforé kermos gorí no faribó, erme beçi añáttu dorhar nái hoine nalai de. Ar ziíne beçir foót dóri ene maa baforé suzá dóri fiço, turá óiye de munafek, zalom ókkol. Turár duniyat cánti nái, ahárotot zaileyó jahannamot zolibi. Toóu hás gorí añár hotár mazé zodi honíkkattú hoctho aiyé de óile, hoctho zaibó haráttu, zará maa bafor naforman goré, taráttu añár bidiyó iín dekíle oboicco hoctho laibó. Iín beggín añáráre hoiyé de bolla, eéno eéno hoctho laibó. Toóu hás gorí añár bái indóre hoó zadde, bidiyó gán saiyóne zodi honó dóronor hoctho aiyé de óile Allar rosté maf gorí diyó, ar añár cenel gán sabskraib gorí di rakíban. Onoráre notun notun next thaim ot bidiyó di aiccúm. Beggíne buzí faijjó bóli acá gorí, beggíne maa bafor kemot gorí ene hobor zai faribán, cesta goríban. Beggíne fañs ottó nomás foribán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.